Grabar tu voz es una herramienta, no un castigo. No tiene por qué ser un castigo. Yo soy Pau Canta, soy cantante y profe de canto en Francia. Escucharte desde afuera activa el aprendizaje auditivo. Acepta tu voz, acéptala, escúchala. No la compares con tu voz interna. Aprende a observar sin juzgar. Aplica para ti, aplica para el resto, ¿ok? Quien se escucha con paciencia evoluciona más rápido. Y es por eso que grabarse cantando o estudiando es una muy buena práctica para quienes realmente quieren hacer un buen trabajo. Porque tu profesor no va a estar contigo 24 horas, ¿ok?